Notice window TV Butaviri Vislana Halaman Punamopo and Nikono Kurumjari. Malem Lekoi Pungda Leriba Mio Visina, Sinomajin Tokava, High and Lady see Horokum Matekarang Aitavan Tozage. Hariba Sayon Taret Horokum Sibu Tiviramba Mio Vising the Tapirim Tambiramba Sikana or lining of Fundri Folona. Sakok Tirel and Tambirami. Sakok Tirel see Numit Mapan I do Numit Kea Toy Sigi Manung do that Malim Lekoi Punga Toy when the missing say. Seleva Malim Lekoi Punga Lady Mui Singi I Panamid Tambiramba Sakok Tiren Gitanka, Nipan Supela Kupsage, Tabi Panamona Pungs and a Tabi Navidam Taini Kokno Kurunje. No my jinga is with wondering him at the Maduda, Nasi Hay, Hansit Masemaro, Maka, Mahu, and a Tambirami. Haidiba, Sayon Teresi, or what is Sakok Tirengi, Hanba, the Gitankaki Horaga, Nifans were Tankak Suna Piri. No Mayam no Waraba, I did Singulayam, Punamuxin Yam, Awabakaya, Tinger, Matungaduda, Awab the corner window of the Singulayam, Punamuxina. Punamuku Simbi Balai was Simbi Balai, Mibu Simbi, Mita was Simbi Mapui, Mumakim, Pumlanga, Tony Javamatum, the Terang like Power Pike, like Power the Sunai. So Raren, Nanga, Kaliba Haile, do any Simbani, I do a line of question, any Simbani, Nakoina, I even see them, I even Jabinamo, I Nagina from the high of Power, the Tainate. Ipa irin kaya na question laga lady ba nongi mama ipak na wang was singulayam punamuki saying said oin lady ba singjao single si tugay raga malim sim. Ipa isaw si sim na midamukta sorarel ay nangina from the hagi tau soraren taibang pambanatan ay kumay oy fade taibang sim na ba thorambo nahakta na tau gudabani adana tau soraren nongi mama ipak na wang was si tugay ro aduga Together Matamadu, Ipa is so full of Matamadu, Ipa is so do not full of where Malim is Hatakada. Hypalo Pankivicta see the Mahian Guinea, see the Mahidu Sarga, like Puchen Guinea, like Pangan Pangani, like Tonglina, Kokani. Adum like Park to the Nana Takakaga, and is sending toe in a Pangani. Nanga toe in a Pandam Matamaduda. Nang no same with the river Paisa, Pulaga same with the lake park, Lesa, Duda, Nang Ninto in a Panini Matamaduda, Nangi Sangai that paying a Malagini, paying a Dugi Manunga, I know whom needs Subanga in the Sayolagani, Angang, Adu Lemna, Mangano, Achamba Angang Nati, Nang Nahing Taibang Sema Matamaduda, Angang Duna, Nangina Ting Pang, the Vani and Yatang Pibiki. Ibumagi Yatangadu Pangabatungaduda, Landu Sorare, Ibuna. Terang like pause is singulayam punam the tummy. Atamadada singulayam punamona, Kabusing de Kumtarak Laga, Ipa Irin can a coisal laga ladiva, nongi mama, Ipakna wang of a singsi to Gaina Mugida Mukta, Layam punamuna Akanba, Aji Langi, Sapam Lapongi Kalava Peace Selaga, Kabusing de Kumtarak Laga, Ipa is out pongable and be lakey. The Elabamatamacida, Tabiri Punamakima from the Sako Terengi. And I told him the Tamjeri from a sea. Adugumba Layam Punamoxina, Kawusing de Kumteraba Matungaduda, if I saw see unary, if I saw Pangumatam the Layam Punamoxi Awagi Masawaki. Karigidamo, if I irin Kayana Koshala Ladybal, Singulayam Punamaki saying Mixelo in a ladybama from a sibu Mataukan the Yoga the Gazi Layam Punama Awagi Masawaki. Adumna Layam Punam no war but Tunga Sida Temban Gimapu Mark Mapum Langa, Sora in a cupkeep more. I dicas Kangidaba, Tolaba Amani, Adabunga City, Bungo Yatangado, Pangnabangam no Honazamatam the Ipa Irelisi, Yona was son of a Pambidi and I Pangala Jedre, Tojan, PBO and Tongizomatamda, Tarung the Gilaura Ki Soraren, Nankarim to Warano. Ipa Isauke and a coastal ladiba, Nongi Mama Ipana Wang was singing Kong Yona with the Mukta. Go sing the holy owning to Kori Badu Yan Taraga, owning to Kori Badun Hyang Hirin Saraga, Hyang Hirin Tongaga, Nongi Mama Ipakna Wang was singing Kong Yoraga, Adugum was sing Jaws to Gary Malim Semoyatang Pibiki. If Umagi Yatang Pangumatam the language Sorar and Layam Panamuk, Tarang like Paul Tamabatunda, Layam Panamona, Kogusing is in Kong the holy owning the Kori Batigi.
uning kori besi tire layam panamun uning kori be yantar betung sida uning kori besi na hiang hiren sare hiang hire ledu lai iron sing te sing lai hai bedu na pai bi mong ani hiang hire lagi matam maduda hiang hire si nonge mamai pang na wang ba singi singkhong yong na ba sim hiang hire si singu layam amadi lai no soraren panamuk si tong ga khagi mai gi pang hiang hire holaki kalabala yam punamun hiang hire holakpa matam asida nanong adungaida layam punamun kobu singi singdon de leiringegi matamda awaba mathoki karamba awaba adungaida laingdu sorare na ningtho oiba matam aduda khagi ipa isau si kanana ngakadege hay matamda khoigi kanamta lai kanana ngakpang maktara matam aduda laingtho ibungo magi matengi dam irai poren khagi ipa isau ngakpa hainegi adubu kumja sakta pigidabani hainakibasi sorarina irai porini sakta pidabadagi irai porini saudana koguru singi chingmai se masin khairaktana layam punamaksi awabagi masak oike asumna waru matamadudi laing dong sorari layam punamagi pangan matolomaba lagi pangalasi karimta leitre irai porina saurakpadagi singmai ningkhairakpaduda pambai leiraktra matamaduda sorarina kapsakhi kargidamo aina ningtho oirisi karimta kanaba leitre haibina singmagi nungsiba thaksi kaji thogalongi matungina thongi jarba matamaduda tarangdagi yamna yangba pawam laki sorari nang karimta waruno irai porin saubuna tawuni nangi kumja sakta pidabagi saubuni nang hairang leirang katpana su yaroi aduna irai porin bu thengi hairabadi ꯊꯦꯡꯒꯗꯕꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯄꯣꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯪ ꯂꯩꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯂꯩꯃ ꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯂꯩꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤ 이봉오 나나이부 꼭 톡비우디까지 딱 비게다바 숨나 하이키 마tam마두다 라이노 소라렌 라이마톰비 아이네 너무 포토부시 어때기네테 라양 파나뭉시 고부싱기 싱마이닌 카이락보다 고능시 까이게도리 아드는 머럼 오이라가 나 후지 이라이 포렌부 먹고이 로이네 보이네 먹다 카기 빠이 싸우다 꿈다부 야디에네 야탕 비비키 라인도 이봉오 소라엔기 왔다보다 소라엔기 라이마톰비시 카기 빠이 싸우시 ngakpo sannabi thorang lakpa matamda 라이마톰비나 이봉오 아이게 똥인 그런데 비비요 하이나 통이저 마tamda 라인도 이봉오 소라렌 마기 사모 학상되기 마상마도 파자그럽이 라이마터레 포토키 라이마터에서 헬로이터레 에 강내기 헬로이터레스가 라이마톰비스가 먹고이나 이라이 포린 사울을 내리고 마하기 마품랑도 썰러가 우네루버 마tamda 사울은 이라이 포린 세마라이 루크레 이라이 포린은 사울을 마tamda 싱마이는 카이들이 농아이아이 퍼버들 라이리 바퀴권도 오이크리 아도 이라이 포레를 학덕대기 소라는 게 라이마톰비기 마밍시 이라이 라이마 하이버 꼴로이 마밍시 비기 아누기 동들이 이라이 포렌시 사우르바 사우버 파르바 마통가도 라인도 소라레나 아묵 간뭐 밤바이네 야가대기에는 칼고 마tamda 거우싱되기 꿈타라가 농아이다 오이키바 카기 이빠이사오시다 꿈놈이다 먹다 우닝도 꼬리버시 티레 거부싱대 호리고 오닝도 꼬리버시 얀터라가 희양히린 사레 희양히린지 라지 이러는 것 싱테레 싱라야 비 빠비 모모네 오레 마tam layam punamo haraugi asumana tawraba matam adudagidi layam punamo sine 희양히린 si nungsitki nungsitgene yanglaba sina lamjing oiraga 희양히린 si khagi magi de honderabada aina mamang de hajigiba irai leima haina maming thongraba leima siga laingdo sorarangi unagi bisikari no haraga handeki ipa isaose uphan mari ama taba yadaba una kang ma tadaba yamna lubo ipa iril singaktna senri leiriba irai leimusina hiyangiren phabasida layam punamongna saudana karamba pambaina karana phaba hiyangiren no yenga kumatamuda hiyangiren pharamisi sorarangi leimatombi irai porel haktakte irai leima haine kaukibi sina nga mabu unabadagidi ibimsu leimatombisu irai poren haktakti leima irai leima khangi ibimase mabungoni khangdana hiyangiren dugi maramda yamna nungsibu wari sanari aine laise asamba nate taibang panbaido semba lakuni tengbanugi matamdagi taibang semba lakuni hiyangiren tharo
하니 야탕 비비기 마tam마두다 이봉오기 라인도 소라니 와이시 따바 마tam다 이라이 라이 뭐가 이라이 뿌리는 아니기 마품다 라얌 뻔하면 라셈발라 그 와리 실리기 koina malim si lo ipai sau si phulak matam da malim si semak matam du da taibang mi ai nam la kani taibang mi du ne hek la ko matam du da taibang mi ne na khoi bu ningjaba taibang di yai phabu oi ge da bani aduna na khoi awa patha ba de oi ge da bani ngasi dagi na khoi nangi naran ya da hanjaro ya thang pi gi matam da irai poren irai lai malai je ge si iro nung de lai re aduga hiang hiren du bu tha ge de yang dang lai ren bene koloi ming thon ge asumna tholaba tongandri layam panamuk si hiang hiren la si khagi magi pang no holam budegi awang a ji sengkhei nong ko pang hiang hiren si nungsit ki mang thana yang thorok budegi loibi singi singkhong yore singkhong he yorok buda layam panamuk si kumdare lamasi mapu panbara pandabara yeng mapu si leramdre lamleni khanare adudi ngasi abinumi selem na mangal laruisi taibang panba se oinena bugi damak malim sembala kanumi se hayeng taibang miron kyana kaudna me dong ngasi ai bisi mota nongmaijing haina tholo se ne nongmaijing hai koloi maming si thonki inung tena ngala bada layam panamuk sinongi mamai pakna wangu singi singdo le longo ko matam adudadi masi musu mangal laruisi hayeng hai bisina 닝토까바 하이나 토르세 닝토까바 하이나 콜로이 밍톤키 아도기 마탕다 싱고 라얌 푸나 먹시나 농기 마마이 뻑나 왕 싱기 투가이노 호나보다 라얌 푸나 먹시 아와바기 마사 오이키 아도부 와라 마타마두다 미오이바기 kuna paibang ngami ba min ohliba layeng nam hau khangal liba na ko ngam tariba na to nam nam si phangal liba haksang inin piriba ma poibu sida laing du sorari na kapsaba matam dagi tarang dagi yamna nungsiba ayang ma paum lai sorari nang kan to arunu laina khoina ngamdaba nongi mamai pakna wang masing thugai ba ngamdaba se nangi kanglen manung ri yauriba nongmai singjang adu langaga nongi mamai pakna wang masing si thugai ba ngamguni yathang pirakpada pantabalaitanai yamna ayangwa matamda laindu sorare na magi kanglin yauriba nongmai singjang adu langaga nongi mamai pakna wang masingsi thugaigi thugairo matamda di pai sau phulle kallaba sagon samu kayam hiyai nunge angakpu phajjaba kayana pik thali aduguma mafam aduda laibang laisadu urakpa matam adudi layam punamuk sigi mafamda laindu sorare masilem na mangalaroi sayon si tadet puthorokpa matamda sayon tereke horokpamje khangnabidamukta laipak pokpa haina koloi mingthonki aduguma laipak pokpa si laibang laisa urakpa matamda phajjaba angakpa taibangmigi phajjabagi akanbagi punamaki akhaba sinba punamaki horokpam moigedaba mafam adu urakpa matamda layam punamna konung sadaba yadi haidana layam punam konung sagi konungi magida phajaba sanagi singda sanagi leikaya sala lei sanagi upanda sanagi uhi kaya yalagi am phajaba mong si ohinki matamaduda yung kai sare adu yumja kai sai maming si thonki aduna yumja kai sigi mathangda mokhoina yung kai sana konung ma sana leiraba matamaduda di phatraba akhoigi humang mori kondigi sadana uda salukhi badugumba how saroidegi how haina tarakpa kanglum sinami hodana mokhoi mathakta lan tawre lala sikanma pambaina tawrak pano haiba matamda lam si mokhoina mularabani haina phatraba kanglum kharena how haina koloming thon bisingasina lam sigi matang de kallablan songnei matamada lagi pangan punamuk si saroi sadana uda oiraba how singase mokhoi pangan si thengneba ngamnabi damakta 땡바니 프로에 뽑고다 통이잡아 마tamda 뽑고나 소라레 능 까립도 와르노 낭나 말렘 푼누 마tamda 이빠이 사우 푼누 마tamda 토키바 랑고이 사곤 동아가 랑고이 서양 마탁다 중고이 탕상 빠이드나 파트라바 사로이 사다노다 하우싱 제tom나 할로 야탕 비비기 야탕아도 방마다 라얌 뿌네 먹시나 랑고이 사곤 동아가 라라시 소나 마tamda 하우 파트바 사로이 사다노다 뿌네 먹세 마게 메리카니 센키 마실레는 망알로이세는 사곤 잘라이나 톤키 아도기 마탕다 란다 파이루바 란다 시기바 나기바 라이데기 하우데기 센터럭 이드는 로콩오이네 셀레야네 이라이네 콜로이밍 톨리 아도기 마탕다 란다 파이루바 쿠수콜라이 탕타 뿌네먹세 로이네 사메에는 탕자암데기 탕자이바 마밍시 톤키 아도나 사요온타리세 말렘데 레리바 미오이바 싱나 마하마하키 마로나 노마지닝 토카발레바 고임제 그세 사곤세
laina thongi se maha ki marona thonki masibu laininga limu phundai fulo ko ahalibuna nimiti amatani mamidi mayamni maha ki marona mapugi minkai songe ne takpire mi aduna sayun tare se sumna oira pui wari si telaba matam sida pangdarba aina matam sangna manguraba sako trenge tangkak ama lokot sabasida आइबदी अरापद अनपद खोंजन बुताबीरिबा लागी मसक ओइरबा लागी फुक्सेन चलबा नुंसी हैबा सानबी हैबा ओजा सिंह पंथौक सिंह इमाइबेल सिनाव पुनमफु पांगदरबा अइहागना इकोकनो न खुरुमजरी।